Haino hai sakni nogono chwngphrangni samung khlai tongmani jorao chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Mung Chompa Sukla Boiddo, umor bisi 36, patimung Boligao amchaio. Paithago patimung thaio thangsugwikha police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salo sakni nogono fan ni samungno twiwi chwngphrangni samung khlaiwi tongmani Champa Sukla Boido mungwi khoroksa borok. Abo hai joraono achomsa chwngphrang nangwi kwlai thangmani koktwma. Abo hai patimungno nugwi mankha Champa Sukla Boidoni bihik. Aboni yagulo patimungni koktwma khwnawi ganani bororokbo patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo abo hai patimungno nukha hwnkhe thwimrajak Champa Sukla Boidono Bimol Singh Memorial sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwinani swkang lamaono chokha Champa Sukla Boidoni langma. Abo hai patimungno nugwi nukhungni borokni bisingo nukjakha kwmangmung. Abo hai kheno bini khoroknwi bwsabo tongo hwnwi sawi mankha. আজকে সকাল 9:45টার দিকে চাম্পা শুক্লবৈদ্য তার নিজ ঘরে কারেন্টের লাইনে কাজ ওনার বাড়ি কোথায়? বালিগাঁও। ওনার নাম কি বললেন? চাম্পা শুক্লবৈদ্য। বয়স কত জানেন? বয়স আনুমানিক 35-36 হবে। বিবাহিত? বিবাহিত, দুইটা যমজ ছেলে আছে। যমজ ছেলে আছে। বয়স? বয়স 35-36 হবে। হ্যাঁ? 35-36। বাচ্চার বয়স কত? বাচ্চার বয়স 5 বছর। 5 বছর। কিভাবে ঘটনাটা ঘটলো? ঘটনাটা নিজের ঘরে কারেন্টের লাইনে টেবিল ফ্যানে এমনি শর্ট খাইয়া খালি ঘর আছিল। এরপরে কখন মারা গেল? সকাল 9:45টা। হাসপাতাল আনার পরে কি মৃত্যু হলো না বাড়িতেই? হাসপাতাল আনার পরে। হ্যাঁ? হাসপাতাল আনার পরে মারা গেছে। ঠিক। আপনার নাম? আমার নাম সুদীপ নমস্কার। আপনার কি হয়? আমার পাড়া প্রতিবেশী। পাড়া প্রতিবেশী। আমাদের কাছে ইমার্জেন্সি থেকে একটা রিপোর্ট যায়, মানে ইনফরমেশন যায় যে একজন ব্রট ডেড এখানে আনা হয়েছে, ইলেকট্রিক শক খেয়ে মারা গেছেন উনি। কোথা থেকে, নাম কি? নাম হচ্ছে চম্পা শুক্ল বৈদ্য, বাড়ি বালিগাঁও। তো আনার পর ইনফরমেশন পাওয়ার পর আমরা আসলাম, এসে আমরা এখন ব্রট ডেড পাওয়া গেল হসপিটালে বেডে শোয়ানো অবস্থায়। এখনো যাবতীয় কাজ যেটা পিএম করার জন্য আমরা রিকুইজিশন দিয়েছি ডাক্তারকে, আর পরবর্তী কাজ হচ্ছে। Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago mangkwthwino postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwkha sakham nokni saknainairok. Thwimani jorao Champa Sukla Boidoni umor bisi 36. Patimungno kitingwi nukhungni borokno khobwi amchai gwnangwi nukjakha khakamung tei kwmangmung. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.